Hepinize merhabalar. Yeni bir ders videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, ben derslerimde genelde şundan bahsederim. Fuzuli, çok güzel bir sözü vardır. Bende Mecnun'dan Füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık menem, Mecnun'un sade adı var. Yani ne demek istiyor büyük üstad? İstidatlı olunuz. İstidatlı olursanız bir delinin hikayesini bile yazabilirsiniz. Düşünsenize, siz neyden ses çıkarttığınızda aslında ne kadar istekli olduğunuzu gösteriyorsunuz. Peki, hadi gelelim bugün nasıl neyden ses çıkartacağımıza. Bir öğrencim, çok kabiliyetli bir öğrencim, bir gün geldi derse, hocam bunda ses çıkartmayacak ne var dedi. Eline aldı ve aynen şu hareketi yaptı. Bu kadar. Şaşırmıştım, hayretler içerisinde kaldım ve bunu tecrübe ettim. Arkadaşlar, kesik kesik üfleyeceksiniz. Bir kere daha gösteriyorum. Netleştirdiğiniz zaman, düzgün ses çıkarttığınızı düşündüğünüz zaman uzun süre bu şekilde çalışın. Ve ayrıca dudak pozisyonuna da lütfen dikkat edin. Dudaklarımız Ü harfini söylermiş gibi bir pozisyon almalı. Ve tekrar söylüyorum, kesik kesik üfleyin. Bir kere daha gösteriyorum. Bu kadar basit. Görüşürüz.